Республикӑра ӗҫе чунтан парӑннӑ ҫын нумай, вӗсене пӗр зала вырнаҫтарма та май ҫук. Ҫавӑнпа ял хуҫалӑх уявӗн кунӗнче ӗҫченсене оперӑпа балет театрӗнче кӑна мар, правительство ҫуртӗнче те чысларӗҫ. Раҫҫей тата Чӑваш патшалӑх наградисене тивӗҫнисемпе Алена Артемкина ҫывӑхрах паллашрӗ. Эсир республика экономикине аталантаракансем, терӗ регион ертӳҫи Олег Николаев пухӑннисене. Тин ҫеҫ диплом илнӗ ҫамрӑксене вӗрентсе пынине, наставниксен ӗҫне йӗркеленине ырласа калаҫрӗ вӑл. Кӑҫал ял хуҫалӑх предприятийӗсем вырмана тухӑҫлӑ вӗҫленӗ. Олег Николаев пурне те тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн тав турӗ. Сире паянхи уяв ячӗпе саламласа ырлӑх-сывлӑх, хастар кӑмӑл, Хӑвӑр ӗҫе яланхи пекех чунри юратупа, ырлӑхпа тума сӗнетӗп. Мӗншӗн тесен эсӗр ӗҫлекен ӗҫре ман шутпа урӑхла ӗҫлеме те май ҫук. Раҫҫей Президенчӗн Указӗпе чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн Ишлейри потребительсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Татьяна Павловӑна Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн иккӗмӗш степеньлӗ орден медальне пачӗҫ. Вӑл ку енӗпе хӗрӗхмӗш ҫул вӑй хурать. Вӗсенчен 20 ҫул пӗрлешӗве ертсе пырать. Наградӑна тивӗҫни пысӑк чыс. Унта пӗрле ӗҫлекенсен тӳпи те пур, терӗ вӑл. Пирӗн 82 магазин, лавкка. Паянхи куна райпо пирӗн лайӑх шутра шутланса тӑрать, лайӑх аталанса пырать. Работниксем пирӗн паянхи куна ҫитсе пыраҫҫӗ. Халӑха эпир кирлӗ таварпа тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр яланах. Хаксене тытса тӑма тӑрӑшатпӑр конкурентсемпе пӗрле танлаштарса ӗнтӗ. Ялти магазинсене ытларах илем кӳме тӑрӑшатпӑр. Ялти халӑхӑн пурнӑҫӗ паллӑ та лайӑх аталанса пытӑр тесе. Магазинсем ҫук ялсене машинсемпе, автолавкӑсемпе сутма ҫӳретпӗр. Заказсемпе кирлӗ таварсене киле ҫитерсе паратпӑр. Уншӑн укҫа-тенкӗ илместпӗр. Игорь Кочеганов Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Нива хуҫалӑхра тракторпа ӗҫлет. Ҫак профессире вӑл 34-мӗш ҫул. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ӗҫ майӗсем лайӑхланнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ята тивӗҫнӗскер. Техника кирлӗ халь ман ҫӗнӗ кондиционерсемпе мӗнсемпе ӗлӗкхисем паталаштараҫҫӗ ӗлӗк вӗт тусанӗ мӗнӗ ку шалта таса йӗркеллӗ трактористсен ӗҫлес кӑмӑл пур. Зарплатисем 40 пинтен кая мар пирӗн. Ҫамрӑксем килсех тӑраҫҫӗ ӗҫлеп. Слава картофелю агрофирмӑн тӗп директорӗн ҫумӗ Юрий Емельянов Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Вӑл 18 ҫул педагог пулнӑ. Чылай вӑхӑт шкул директорӗнче тӑрӑшнӑ. 2010-мӗш ҫулта агрофирмӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Хуҫалӑхра 5000 гектара яхӑн ҫӗрпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫурринче тыр-пул ӳстереҫҫӗ, ытти лаптӑк ҫинче пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Ачасемпе чун парса ӗҫленӗ. Халь те чун парса ӗҫлетӗп тесе калас килет. Тӑрӑшни кура пулӗ. Хамӑрӑн пӗрле ӗҫлекенсем хисепленине пула вӗсем пӗр-пӗрне хулпуҫҫипе ҫыпҫӑнса пӗрле пӗр ӗҫ туса пахча ҫимӗҫсем туса илетпӗр. Паянхи кун агрофирма «Слава картофелю» аванах аталанса пырать. Техникӑсем те ҫӗнни ҫине ҫӗннисем туянатпӑр. Ӑна государство пулӑшать, пирӗн правительство та вӑй хурса субсидироваться аван таврӑнса парать. Пухӑннисене ҫавӑн пекех Чӑваш Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Леонид Черкесов Хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Вӑл Чӑваш Енре пурӑнакансен 37 проценчӗ ялта тӗпленнине палӑртрӗ. Паян ялсене аталантарассипе 800 ытла проект пурнӑҫланать. Ҫакӑ ял хуҫалӑхӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗҫ. Ҫавӑн пекех Сергей Артамонов министр Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин наградисемпе чысларӗ. Пурӗ тӗрлӗ сума 40 ытла ҫын тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.